de pravile ta pernanta na solbice da tapod sarton, că je den tarincet, den traunek, ano se vede știală kei, da juvel dardei. Ano juvel cu opăzi sa stro, că to bila ta lipa lina. Ano tomelo cu op pa otroke, că na je buala. Modardei ja znamo pa zato, ka bil pomoel te solbaške, ko niso imeli trøbe, zato, ka ti biske niso tele vesert, zato, ka niso imeli pa školuče za konje največ. Ano niso tele se usajeti celo euro. Tadej, ko ti šolbaške, ko to bilo te šolbaške, zemlja bila ta šolbaška, niso se učutile, da isu te biske, ničejo se usajeti celo euro, niso šle tadar dajo, ko to bil den mečne muš. Ano, niso mu rekli, da tej to je. Ano, on rekel, da djočo ven pomojete, ja, da mata mi rečet, da tuto so te biske, zato, ko on ni vedel. Ano, niso mu rekli, da ko to bota na ravence, ki je bila ta velika lupa, ki niso se sraćale jude za romonet, da ko to bota dole, da ničejo mu pokaze, da tuto so te biske. Tadej, ko to bilo, a se vzeli no anšel pa un, anšel de na ravence, no niso mu rekli, da ti biske to so i tu. A niso pričale romonet, a no ti biske niso tule ražun, da one, da cela ura sartava to je nje. Allora scocel sri seizde, a un lomel novejo te velike lupe, ki bila ta na ravence, ano počel je net deste lipije, ki ne dijo ne, drde ubilo. Ano rekel njeni sata je vaša zemlja mata stati zdaj, pa prišel spenozet, a šel ona sert, ano an počel jakopi se konje, ano a je viel se nutor, că știală neșni din i ti rop an se di da cănjeu plas. Tu cam bil viel se konje, ano ti staren di dio da dödje šćeprit, tapod i se ozde izde, tapod ura niso nalažali podkove od konje, că dardej bil uvalel, după să n-avea nikada.